Dwi'n cyn-ddisgybl o'r Canolfan Gerdd o Matthias, felly o'n i'n cael gwersi cerdd yma am blynyddoedd pan o'n i'n cael fy dwyn i fyny. Nes i cychwyn gwersi cerdd pan o'n i yn ysgol, actually, pan o'n i'n 7 blwydd oed, gael gwersi cello. A wedyn, pan o'n i'n ysgol uwchradd, nes i cychwyn gael gwersi yma yng Nghanolfan Gerdd. Tra ni yma, ni'n gael gwersi cello, canu, theori a ensemble hefyd. Felly, o'n i'n gwerthfawrogi yr cyfleoedd o'n i'n gael yma. A wedyn, yn gadael ysgol, nes i fynd i astudio cerdd ym Mhrifysgol yng Nghaerdydd am 4 mlynedd cyn dod yn ôl i'r ardal yn 2018. Dwi'n gwneud amryw o waith gwahanol yn y Ganolfan Gerdd a dyna dwi'n licio mwyaf am gweithio yma, deud y gwir. Dwi'n gweithio ar prosiectau camau cerdd, canfod y gan, dynnu cudd ac hefyd sesiynau one-off dros yr hanner tymor yn sgwennu can ar gyfer plant. Mae cerddoriaeth mor werthfawr a mae wedi bod yn rhan enfawr o bywyd fi. O'n i ddim yr person gorau yn cychwyn ar y cello pan o'n i'n ifanc. Nath o gymryd fi amser hir a gwaith caled i gallu darllen cerddoriaeth yn gyntaf. Felly, dal i'wch ati a dwi'n deud chi bydd o'n werth o, achos dwi yma o'r wan yn neud o fel swydd llawn.